بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip wallah. Balasan kanu wallah sa dapita tamanan niya na balas sa kapsangkay niyo sa mga papuntok ko mga orasyo ipupumagyanagyo ko mga bandingan ng mga ulamayo. Siapang kanu sa no Allah api anda kanu matatago si ko mga darpa lagi do si ko mga walay niyo, si ko mga opisina niyo, si ko gagalbukan niyo anta ka baka no sandi malayalag na siapang kanu langun wallah subhanahu wa ta'ala. Iman to, mga warip no Allah na kung manapman so ilmu tanong si ko agamatan o agama Islam, gugulalan ko isa ko sabda no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may pantagad na ko kibagakan si ko ay manon yan na di mapia imbaga kaso galbak di kawabiano Allah sa pantag sa swaswat kasi ko Allah. Ulangwan o galabak. Di kabubayan Allah subhanahu wa ta'ala na may kagiyuto na ibaga kauto sa swaswat kasi ko Allah na sembian rekaw Allah sa mapi adigiyuto. So, upunso Allah, nasambi niyan ka sa mapi adigiyuto ng barang-barang ang mga pipiya. Barang-barang mga pipiya, isimbir ka Allah. Saya manan yan na kinibugakan kasi ko dip kababayan wallah. Aswaswat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tada'a syai'an lillahi illa abdalaka Allahu bihi ma huwa khairun laka minhu. Manan yan na daden mata na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam kadaden ibaga kasay sa pantag sa swaswat kasi ko Allah inunta nasambian rekaw Allah kanyan ay nibagak ka sa mapiyar ka dis kanyan. Emanan yan na amay kuska na ibagak ka so o tamok adyang kutatamok o din nakawiyagan na kinibagakan ka o nakalak ko Allah aguswaswat kasi ko Allah na simbian niyan raka sa barang-barang ang mga pipiya. Ang gulalan sa tamok, o di nakadato, o di namenang, o di napakambuat niyan siko, mga buwataan ka mga pipiya. Giyanan, amay ka, ayay nibagak ka na diyang kuto, padap kabubayan kasi ko dunia, di kabubayan o Allah. Siko ay manan yan na mga parehasan ko dunia. Nasindihan rakaw Allah sa barang-barang mambu, mga pipiya, dingko to kumpas mabimikiran. Dinan may panutul asi kumasaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asa kato mama abaradusa. Namiyatay so siringan niya na mama, namiya kaganat sa kanyan sa kangudaan babay akaruman yan. Diyang kuto kangudaan na babay aminiganat yan nadaap diyan sa diyang kuto darpa yan. Namiya kay salungan na diyang kutu abaradu sa mama na kaya tagunon sa marata pamikiran. Ugay nasiuldan yan adyang kutu abai na miyaw man yan so bayada padapadiyan. Paganay nasiuldan yan so o katampar sa tulang si kualay niyan na miyaw man yan mararantar so mga panganangkan na din pangalabati. Ugay nakiatad man yan so katero Rasul sallallahu alaihi wasallam asadin sa ibagak yan susay aswaswat yan ko Allah nasambiyan no Allah sa mas mapiadig ito. Nagyang kuto ay nawan yan ang kuta panganangkan nasiuldan yan so ikadu kwarto
na miyaw man yan sa mga bulo na gusto mga pirak na piyani mo yan na datarian panumiyanog ang kuto kaya turu Rasul sallallahu alaihi wasallam asadin sa ibaga kian susai aswa-aswat yan si ku Allah nasambiyan nun Allah sa taral bidis kanyan na ini baga kian mansubulawan aguso o pirak na siuldan yan so ikadua kwarto na miyaw man yan asudin subai at tuturogan matay dabay na miyaninimus kanyan kapunggulaulan yan sa marata na datarian mano miyanog ang kuta katuro Rasul sallallahu alaihi wasallam asadin sa matanas ka na ubaga kang nakasusay aswaswat kasi ku Allah na sanbiyan rakaw Allah sa taral bidis kanyan na ini baga kian adyang kutu maran yan na tiya likudan yan ang kutabai na miyan din sa masjid at yan asumbay ang akubadan na diyang kutu miyaw man yan so o mga sahabat asisikiran panso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam damati na miya tutok so pinto na sumyalam na babay na pipunon yan ko Rasul ako sa mga sahabat yan at na sumyuldo na sa katwa mama na tantos kanya na kialkan wait na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diyang kutu inisiyan yan ang kuta sa katwa mama tinabaad na karumang ka na tigin na da, ya Rasulullah karumako. Na tigin adyang katabai, tigin sang katabai, abaka di kabaya, pakatapi na kanskano agudyang kaya tigin manay asa katawa mama. Na sabab ko di kakasang ka ako, kabayaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kau unutiron o mga sahabat yan na diyang kutu askan yan dinimya katapikiran. Mangurip no Allah, si Koreano to. Nadyang ko to mama na miyaling siran si isa walay. Nasukya balangiran sa walay. Nagyang ko tamiyat teruya nabnarden o Nabi Wallah. Nabnarden o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asalin sa ibagakyan susay sa swaswat yang ko Allah na sabiyan no Allah sa ayaman yan na mapiadis kanyan. Sabab ko sak natingyan na inibaga kakansulang unab kabubayan akong sa swaswat akong ko Allah na inibgay akong buo Allah subhanahu wa ta'ala. Aso kaya kawingyan sa diyang ko tabubay na diyang ko itong kiamilikan yan. So ayamanan yan na turugan na diyang ko tabubay nagukiamilikan yan so tamukyan miya ka pa ariyan panang kutabay ko kaya baluinin na darudo pa yan. Yan ang mga rip no Allah palayaman tanong sa ginawa tanong igirasop ka ubi ang tanong na dip ka ubi ano Allah na swaswat tanong ko Allah ipumbugak tanong to kaan tanong pagkabgi Allah sa barang-barang ang mga pamamagayan yan at taralbi adiso inibugak tanong. Gayanan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.